Nimbag nga rabi itay amin manen kakabsat, grace and peace to you all in Christ Jesus. So itang rabi madan tayo manen iti topic review bayat babaen iti panangusar ti uh, apo iti biag ti tumunggal may sa kanya tay itata nang nagro na kadagiti usaren ni Apo Dios nga panelist itata. So kakabsat kadagiti naka-join itatan, encourage you nga i-share you kakabsat datoy link tayo ti FB page tayo kadagiti kakabsat nga amamuyo dagiti friends and family members, mga co-work office mates can classmates yo kakabsat. So itata before tayo nga start may I ask our brother to lead us in prayer, opening prayer, Brother MJ Eugenio. Kuya? Parabor ken kapya nga agapu ken ni Kristo iti adaan ko maiti tumunggal may sa kada tayo kakabsat. Tingarod amin ko mararag. Dumog tayo. Amami managayat. Akiaman kami ujos kada iting kanito nga ingkem paay kada kami tapno nga rod mapagsasaritaan mi digiti sasaom. Nagyaman kami ujos iti presensya iti tumunggal maysa ket dawaten mi ujos nga iti digiti sasaom ket iwaen na digiti puspuso mi tapno nga rod makita mi ujos diti nakadakdakkel nga grasyam ken ayat mo kada kami o Lord nga inted mo iti kakaisuna nga anak mo nga pumi nga Jesucristo. Tatangarod o Dios adda ang kamin iti access Lord nga makaasideg iti tronom nga addaan iti rag-o ken ragsak nga agdaydayaw iti sangonan. Diamang kami nga sika iti mangusar kada iting topic review nga ti tumunggal may sakit umuneg pay ti nakabamumi ken Apo mga Jesucristo. Dawaton mo o Dios nga sika ti mangusar sika ti mangurnos diti internet connection mo. Diaman kami o Lord nga konbiktaran na kami ket o Holy Spirit i-guide mo iti tumunggal may sa kada kami. Amin dayto ket idawat ni babaen king Kristo nga Apo mi. Amen. Praise God, Kuya MJ. So, kakabsat, tiintay nga rod pa nagtultuloy, inak ayaban, nagiti agbalin nga panelist tayo, kadwa tayo iti dating rabii. Umuna nga inak ayaban, ti metlaeng nag-pray itatay, kanya tayo ni Kuya MJ Eugenio. So, opportunity Kuya nga i-invite mo digiti contacts mo. Naibag nga rabi tayo manen kakabsat itang nga rod nga oras dawatek or imbitarak digiti kapamilyak sadyay Marcos ken kastamet di kapamilyak sadyay Bintar ken di Cagayan ken digiti kadwag iti Bible studies iti Paway iti Batak iti Lawag ken kastamet iti San Nicolas. Kakabsat ag-join kayon. Tapno umuneg pay iti panakamamu tayo ken Apo tayong Jesucristo. Praise the Lord. Praise the Lord, Kuya. So, may summit nga panelist tayo kakabsat, ngayon nakayaban, may isang ina nga nakaan-anos nga agubay para kani Apo Dios. Kastamet nga ti kinaanos na na natubker pa ano na anos ken nantay na anos ken strong nga mangidalan kadagiti contacts na para kani Apo Jesucristo. So inakarod ayabanan ni Ate Jessica Solero. Ate?
So naimbag nga rabi tayo manen aming kakabsat na dano naman datoy nga aldaw nga kinagkakadwa tayo dagiti naka-tune in stay put tapnon ad-adatay nga makaadal tayo kadagiti sa saon ni Apo ken saan tayo kadi nga sardayan nga i-share datoy link kadagitay am-amo tayo tapnon ad-ado pay ti makang so DJ lang. Thank you, ate. So, sumaron no kakabsat, may summit nga faithful nga ag tuloy nga agserserbi kan ni Hesus Kristo. May isa nga brother tayo nga taga Pidig. So, iyabak nga roden ni kuya kuya tayo ano ading tayo Lawrence Tomas. Naimbag nga rabi iyo kakabsat. So, amin nga kadwak iti Bible study, ken iti kapamidlak iti pidig, awisen kayong ag-join ka dating Lifeline topic review, ta sangsang kamay sa tayong mga adal iti sasao iti Apo, nga agsursuro tayo pay, nga umunag pay kanyan. Thank you, Brad Lawrence. So, itatan kakabsat. Hintay nga rod, agtultuloy nga makipagmaymaysa iti dating aramid tayo nga rabii. So, intayo nga rod kitain ditoy topic tayo idi pagdidiskussan, DJ topic tayo idi Wednesday na paulwan. Makita tayo iti umuna nga Pedro verse 1 or chapter 1 verse 14. Kuna na ditoy kas natudyo nga anak agtulnog kayo iti Dios. Diyo ipalubos ti biagyo nga itorayan ti kinaderep akas iti saan nyo pay nga mo ti pudno. So praise God. Ito yung sao ni Apo Hesus Kristo. Apo Diyos iti biyag ti tumunggal may sa kanya tayo. So hintay nga rin ti umuna nga punto, kakabsat, ay ti talo nga punto. Ngayon tayo pagsasaritahan ni Tata. So umuna nga punto, agtulnog iti Diyos, wano agtulnog ti Diyos. So anya dagiti banbanag, wano anya di banag nga ubraek. Brian tayo iti inaldaw tapno maigaed tayo ti agtulnog ti Dios. So kakabsat dito yung punto inakarod amok nga adaan ti tumunggal may sa itis sa basabaling insight ano revelation ni God kanya tayo. So inakarod ayaban ti muna nga mangi-share iti revelation ni God kanya na so ni Kuya MJ. Kuya MJ. Praise the Lord, brother. Sige, kanyak iti umuna nga punto kakabsat. JPLM title lang nga benket live as a child of God. Kasano iti pinagtulnog kumet kani Apo Dios. Nagpintas di ilustrasyon iti father and son relationship nga kanayon na nga tongtongtong iti amana ken kasemot kanya kakabsat kasano kadi iti pinakitongtong ko kani Apo Dios tapno masurot ko digiti si pagayatan na kanyak ket umuna diti inaldaw nga panang study ken pinang meditate ko kadagiti sasauna may kadua diti pinangayaplikar kadagito nga sasauna kadagiti revelasyon na kanyak masapol nga mai-apply tapno nga rod DJ nga nakapimpintas damor nga i-apply ko DJ word ni God damor kumot nga maawatan DJ purpose ni God damor ko nga masurot iti pagayatan ni Apo Dios kanhala DJ ma-preserve pa DJ pagayatan na Apo Dios babeen iti biag ko
And may katlo, hanlang nga sulusulwen, diti in rebellion ni kanyak, iti isto nga panagtulog ngamin kakabsat talaga. Kat iti pinangi-share, digiti sasao iti Diyos, kadigiti amamok, kadigiti masabat ko. Amin nga tao, nga amamok when no magatungtungtong ko. Masapul ko iti mangi-share digiting revelasyon na Apo Diyos kadakwada. DJ kanyak, Brother Christian. Praise the Lord. So praise the Lord, kuya. So kasko na ni kuya datay nga sapol nga i-share nga tultuloy ti ayat ti Dios ti sa bali. Naglalalo ka digiti amok nga adwan no adaan iti contacts nga faithful ni ti kabsat tayo kunanarod nga saan nga mauma nga i-share iti kinapudno kadagiti tattao. So sumarno ar kabsat ni intayo tengen ti share no mai-share na kanya tayo ni Ate Jessica. Ate Jess. So, anatay question tatayan Brother Christian kung nanajay, anati ubraot, tapnon anya dagiti banag nga ubraot, tinaldaw tapnon maikaed ko ti agtulnog ti Dios. Ti numero uno unay nga ubraot kakabsat ket ana. Jay mas pay nga pakanek ti faith ko. Tapnon DJ ba dumakdakkel dati nga pamati, mas maigaod ko nga iyubra dagiti pagayatan ni Apo. Ngamin timot pagrugyanan amin tapnon maubra dati pagayatan ni Apo para kanya ket DJ pamati kingwana. Kasi pagarigan ko maaya, kas lang siya kuma, ada anak ko. Tas ni si Yame, binaong ko kuman si Yame, no hanak kapat yun ni si Yame, ket na sawon, hana tong palon ti baon ko. So, kas lang iyari ko kidejay, iti kidete pamatik iti sasao ni Apo nga ibagbaga na kanya. Haan nga narigat nga tungpalon dagiti ibagana no dayjay dakkel iti pammatik kingwana. So kasanok ba nga ron nga padakkelon pay wenno parang ayon pay ti pammatik kingwana. So masapul tay kunana tatay ni ni MJ nga tay kang kanayon nga kasarita ni God. Ngamin DJ ko mas mas mamamo isuna iti nauneg ken mas iparangarang na tiki na siya sinuna kanya. So haanak lang dapat nga DJ ba mauma kuno DJ mabannog no di ket maadaan nak iti gagar nga DJ kang kanayon nga adalon dagiti sasauna. So sanggot lang DJ Pocket no adda ti kaslang ko no adda ti friend mo di ba no nabayag nga hamuna ka sa sarita ket kasla lang medyo adda pa nagkwam no pa. So mas hangko dapat urayon nga DJ agmawmaw no DJ bumaba iti faith masapul nga iti inaldaw-aldaw ag extra effort na nga DJ patibteren wenno padakkelen ti pamati kingwana tapnon maigaed ko iti agtulnog kingwana. So DJ lang kanya kakabsat. So thank you Ate Jess. And kunana itatay kakabsat babaen iti tapnon maparangay iti pamati na kuno pamati tayo saan tayo dapat nga mauma nga agtulnog iti pagayatan ti Dios. Mangaramid iti pagayatan na iti biag tayo.
So praise God ate. So maranong nga intay denggen kakabsat ni tikabsat tayo nga ni Brad Lawrence. Thank you ba? Kanyak mo't ito'y anya dagiti banag nga ubra ti inaldaw tapno maigaed ko ti agtulnog iti Dios. Ket kita ngam ti questions na DJ term nga DJ word na ting maigaed ko ti agtulnog iti Dios. So kasanok ana ngamin DJ way tapno maigaed ko iti agtulnog. Ana ba iti paggapgapuan iti motivation ko agobey kani God. Is it from Christ? No talaga iti motivation ko, di word ni God, di personal revelation na kanyak, nga agubay, di nagaid na nga ag tulnog kanya na. Dito iti masapol kong aron ng ubraan. Di agbalin nga fully dependent kada di word ni God, kada di Holy Spirit, so na di bagbaga ni Holy Spirit, iso talaga iti panghawakak nga agubay tapno iti kastakit haan nga talaga nga di agtultuloy nga igaid nga talaga ti pinag tulnog. DJ kanyak bro Christian. Thank you Brad Lawrence. Wen kunana itatay dakkel ngamin iti patagnaya no sino iti agbalin nga motivation tayo kas ti tayo panagbiag iti na espirituan nga panagbiag nga ti motivation tayo laeng ket ni Kristo DJ ayat nga impakita na kanya tayo itang ipus na tayo nga agaramid iti pagayatan na. So praise the Lord, Brad Lawrence. So intay nga rod iti may kadwa nga punto. May kadwa nga punto kakabsat. Nakarod basaen. Agbyag ti kinalinteg. Anya dagiti kang runaan apat check iti inaldaw. Wenno patsen tayo iti inaldaw tapno masurot tayo ti Dios asi papasnek. Sige kakabsat. So ti nakarod ayaban itata nga umuna nagsao nga i-share na iti revelasyon ni God kanyana ni Ate Jessica. Honestly, di mo na nga napanunod ko dati di agbyag at kinalinteg ana dagiti anate kasanan anate questionan kang runan apat check tinaldaw kunana ya di yamin ti kang runaan nga napan ti panunod ko tatay ket consequence iti panag-disobey yung haan ko ba dapat nga di ti panunutok nga although ustumot nga panunutok nga di consequence ti panag-disobey ko narigat kada kasta pastoy yung haan nga di ti dapat ang motivation ko kumatap nun agtulog no di ket ti motivation ko ket di panagayat ko kindi Heavenly Father kindi Jesus Christ mismo kasi nung ti motivation ko nga ag-obey ket di consequence ti panag-disobey pagkaduntong to ti aldaw nga mabandugak nga tinto panunutok ko kaya tungod siguro nga i-shoulder di consequence ng haan dapat kasi nung amin ti panunutok ko no ti motivation ko nga igaud di agtulnog iti naldaw ket iti love ket handa ngamin mabandog di ngamin no ayaten ti maysa nga tao pangarigan lang diti lubungan no ayaten ti maysa nga tao
mauma ka kadi, mabanlag ka kadi, di nga minsaan, kasi the motivation mo ket DJ love. So, masapul lang talaga nga ti anak ket ti pangputiin aldaw-aldaw nga panagtulnog ko ket DJ awan sa bali nga rason no di ket DJ love nga impaay nga muna ni God kanyak babaen ti panagtulnog hindi ti biag ti anak na ni Jesus Christ nga masapul met nga subagat iti panagayat tapno DJ haanak nga mabandol kuno maumbang nga agtulnog. So DJ lang kanyak kakabsat. No, ana digiti kang runaan nga patsik iti inaldaw-aldaw tapno masurot ko ti Dios as ipapasneg. Dijay digiti karinigad kanyak isu iti magtultuloy nga panghawakak. DJ karinang he will strengthen me ka DJ kinakapsot ko. He will be the one nga magpapig sa kanyak. No naman digiti weaknesses agdepend lang kanya na haan nga sumuko nga tagusan kasi nakapsutak ka dito nga banag. But DJ agbalinak nga talagang dependent kanya na. And even digiti digiti promises na pa nga nakadado nga talaga because ada digiti discouragement no minsan. But iso nga naka-importante to seek the word of God, talk to Him, patsin dagiti sasauna, numampay kaslang no dumakit, hangko makita. But DJ hangko dagos nga makita ko na kuma. But DJ nga main nga matest talaga iti faith. If I am really trusting God in every way. Di ba? Adda iti sa una and God's word is true. God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should change his mind. Shall he speak and not act, promise and not fulfill? Ano na nga road, G numbers. Kahit nga sa tultuloy latang pacheck amin dagitoy kasasauna digiti promises na nga nakapinpintas tapno matultuloy kong masurot iti pagayatan ni God iti panagbiag ko. DJ lang kanyak. Thank you, Brad Lawrence. Indeed, nakapatpatig ka talaga kakabsat no adu dagiti na store iti puso tayo nga sasao ano kinapudno nga gapo iti Dios.
At ijay nga agtultuloy tayo nga napasnek, tultuloy tayo nga agaramid nga daan ti ragsak kadagiti pagayatan ti Dios. So praise God, bro. And tatangarod intayo iti sumarno wenno maudi nga kasat tayo nga mangi-share iti kapanunutan na iti daytoy nga punto ni Kuya MJ nakaragragsak. Kuya MJ Praise the Lord, brother. Kanyak kada iti makadua nga punto kakabsat. Agbiag iti kinalinteg. Kanyak personally kakabsat kit. Dati nga min dapat iti pamatyak nga mamati aka siya kun ket nalinteg iti imatang iti Dios babaen iti panamati ken Hesus Kristo. Dati nga min iti dilema iti dumanok ka nga sila nagrigat iti agbiag nga nalinteg. Haan babaen iti daara ni Apo tayong Hesus Kristo ket datayo ket nadalusan datayo ket napalinteg. So nagpintas may isang amin nga promise di share tatay ni Brad Lawrence may isang amin nga kailangan nga patyon kanyak personally ket DJ promises ni God. May kadua I need to believe nga dito yun iti biyag ko biyag nga mausar deti life para kani Apo nga Hesus Kristo. Kasi no han ko ngamin nga patyan di kakabsat han ko talaga masurot nga si Papasnek iti ken ni Apo Hesus Kristo. Kasi kung nanangarod ka detoy ti penang surot nga si Papasnek kanya na ket ibiyag no ana DJ biyag nga inted na kanyak. So nga usar deti nga biyag para iti pagarian na usar dati nga biyag tapno adumot nga biyag iti umasideg ken kuana adu iti tao nga agbiag iti nalinteg para kani Apo tayo nga Hesus Kristo. Di lang kanyak bro, praise the Lord. Sige. Thank you Kuya MJ. Indeed, haan laeng agpatingga nga talaga nga maamuan tayo giti sasao ni Apo Diyos. May store kanya tayo. No di patyen tayo pay. Dakkel iti importansya na kakabsat. Addaan tayo iti doubts kadagiti sasao ni Apo Diyos. Impossible nga addaan tayo di gagar nga suruten di nga sa una iti biyag tayo. Patyen tayo, mamati tayo. Nga that word di nga sa o ket mapasama ti panagbiag tayo. Kastamat iti tao nga disciple tayo kakabsat. Praise God. So, hintay nga rod iti may katlong punto. Sige. Ti may katlo nga punto kakabsat. Agbiag ti kinapudno. Anya dagiti pangtengtenglan anya dagiti pagtengtenglak or pagtengtenglan tayo. Kinapudno tapno si Papasnek tayo amang iwaragawag ti sao ti Dios. So ana dagiti ikikip tayo nga kakabsat nga truth nung di kastagat agtultuloy iti panangiwaragawag tayo ti sasao ti Dios. So itatagabsat intayo denggen iti umuna nga agsao tanga gundaway ni Brad Lawrence. Ay Brad Kuya MJ. Sorry kakabsat. Kuya MJ. Medyo ada iti ni Brad Lawrence. Sige, praise the Lord, brother. Agbyag iti kinapudno, anya digiti pagtengtenglak, kinapudno, tapno si Papasnegak, mangiwaragawag.
ti sao ti Dios. Kanyak dito kakabsat ket nagpindas kaming DJ Revelation ni God nga DJ claim ni Jesus Christ iti John 4 chapter 34. John chapter 4 verse 34 ko na nasadyay, my food, said Jesus, is to do the will of him who sent me and to finish his work. Dati di may sang pagtingting kakabsat nga iti panangaramid, iti pagayatan, iti Dios, iti nangiwaragawag, iti sasao, iti Dios, ket iso iti panaka food ko. Kasi dati iti food ni pinaka-food ni apok nga Heso Kristo. May sa dati nga pagtingting kakabsat isong napasnekak nga mang-share kadigiti dati gospel iti sabali nga tattao. Ken ko na napay sa J life verse ko Acts 20:24. Iti last part na nga awan iti serserbi talaga iti biag no hang kumalpas DJ nangayaban ni Apo Heso Kristo kanyak. DJ ket iti mangipablaak, mangi-share iti sasauna iti amin nga suli iti lubong. So since nga dakpela itoy masapul ko nga balina nga napasnek nga mangi-share at the same time napasnek ka nga grace up iti leaders or co-workers, co-laborers in the Lord nga mangi-share tumat kada iti nga kinapudno iti sabali nga tattao. DJ lang kanyak, Brad, praise the Lord. Thank you, Kuya MJ. Indeed, praise God. Dati ko maiti linaon nga talaga. Iti puso ti tumunggal may sa kanya tayo. Kasti in recite, in quote ni Kuya MJ, itatay nga verse nga ti biyag tayo kuma, ti kanen tayo. My food, said Jesus, is to do the will of Him. Yes. Praise God. And then, indeed, life is useless if we are not maximizing it to obey the Lord. So, useless tibiyag tayo kakabsat, awan ti patag tibiyag no ante usaran na para iti pagayatan ti Dios. So, next nga agsaw kakabsat inak eyaban ni Ate Jessica. Ate Jess? Sakmet kakabsat ket DJ Romans 1:16 nga kunan ni Paul DJ, for I am not ashamed of the gospel. Kasi mamatin akong bet nga is to ti power ni God tapno na isave na amin nga mamati. So kasano nga rod nga mangildan dagiti daduman no haanak mo nagaed nga agi-share dagiti sasauna. Ken DJ nga rod because love ko mat iti family kahit ko sa ungkit. Siyempre, no, han ko igaed ti agi-share tata no hantay igaed ti disciple no pa. Sinunto nga ron ti mangituloy. Kaslan kas di ba? No, sinunto nga ron ti mang-reach out dagiti kaputotak. Uno dagiti apo ko kaginggala di apo ko iti dapan. No, awahan met nga tumulong nga agiwaragawag kadagiti sasauna. So, DJT may nga motivation ko because mamati up nga ti gospel ket isu ti power ni God nga anan mang-save kadagiti tattao nga makangeg. So, no hang kumot iwaragawag, handa ba't mangeg. So, DJ ka talaga mati may nga motivation ko. Kung DJ nga rod, tapnon dati gospel ket mag-deserve ket dumanon ko kay kadagiti kaputotan tayo. Even mangegdamat ko dati nga gospel. Nga isumat ti mang pasubli iti relasyon ta ni Heavenly Father. So, DJ lang kanyak kakabsat.
Sige, praise God, kakabsat. Thank you, ate. Indeed, di ko nangarod ni ate itatay nga masapol nga ah, mamati tayo. Nga bayat mo ti na panangaramid ti panang followan ni God ket ada nga talaga iti desire na mo ti puso na nga oray digiti digiti loved ones na iti napatik iti puso na ket ma-save met. Kaya I believe nga oray datay amin ket tayo dayjay ngem no lang di ko na naman itatay nga haantay mo't nga haantay mo't nga control ti amin ni mo't lang God yung ti napintas nga response na kadato is that haanso na nga mauma nga agtulnog iti pagayatan ti Dios tamo na nga di karod bayat ti na panagtulnog danto met no man haan nga isuna iti makashare kadigiti loved ones na makaiyasadig iti members ti pamilya na kini Apo Dios madanto sa rin ni Apo Dios nga mabalin nga isunan tumat lang ti nakadisciple dito nga kabsat nga iso ti makmeet kadagiti tartarigaya na loved ones na nga may asadig ken ni Apo Dios. So praise God, antayo dapat nga rod nga mauma nga agaramid ti pagayatan ti Dios nagtulnog pa na. So may katlo nga intay iyaban ni Brad Lawrence kakabsat. Brad Lawrence. So mag-change ano lang. So kanya kakabsat ti panghawahak na talaga toy is DJ DJ Roma Colossians 3 23 to 24 naman DJ ubra na talaga for the Lord dapat because I am His creation. So, and di ba iti promise na kanya. So, iti tuloy nga panghawakak and Philippians 1:28 or 29 ba di? It is a privilege to believe, not only to believe in the Lord, but also to suffer for Him. Iti words ni God nga mangpatpatib kanyak ti inaldaw-aldaw. Ilang Brad Christian. Thank you, Brad Lawrence. Indeed, kakabsat, nakatado amok I believe nga datay amin nakatado digiti sasao ti Dios ngayon tayo ipagtengtenglad ti inaldaw-aldaw ngayon tayo isusurot ken kuana. So
Nga rod, thank you iti biag ti tumunggal may sa kanyayo, kanya ti amin kabsat, kadagiti panelist nga inusar ni Apo Diyos itatta. So itatta tayo iti summary and application nga dalan kanya tayo kabsat ni Brad Lawrence. So, nakita tayo mat kakabsat no kasano iti ti nag-work ni God kanya tayo ito yung topic. So, kas na to yung anak agtulog tayo kayo iti Diyos, diyo ipalubos ti biagyo nga iturayan ti kinadarep kas di saan nyo pa yung mo ti pudlo. Masapol tayo nga talagang panghawakan di word ni God, di identity tayo, sino tayo as child of God. Umuna nagtungtungan tayo, agtulnog iti Diyos. Di kita iwan ba ng ubraan tayo nga talaga nga nasaya at ngisi ko pas panghawakan dagiti sasauna, panghawakan dagiti promises na, and even patib ka rin iti faith, tapno iti kastakit, patib ka rin iti faith tayo, tapno iti kastakit, haan tayo nga maiawan. And even, ano digiti kang runaan ni patsin tayo, digay sasauna, digay promises na, be warned, kadigitay possible nga consequences if antay nga agubay. And last, we should live kadijay personal nga revelation ni God kanya tayo, digitay life verses tayo, nga panghahawakan tayo nga talaga, tapno itikas tayo nga maiyaw awan. As an application kakapsat, agtultuloy tayo nga become deeply rooted in the Word ni God, become deeply rooted in our obedience sa Panginoon. Diyan lang, kakapsat. So, praise God. Praise the Lord, Brad Lawrence. So ito kakabsat, intay nga rod iti gospel presentation nga dalan kanya tayo ni Kuya MJ. Kuya? Praise the Lord, kakabsat ko ken ni Kristo. Dati nga roden iti panagdengeg, iti naimbag nga damag na po tayo nga Hesus Kristo. Nagkalaro nga min deti sa unod ti kakabsat. Iti sumaron nga part na hantayo kuman nga ipalubos nga agbyag tayo, wano iturayan na tayo iti kinaderep akas idi saan pay nga ammo iti pudno. Kas may san nga ngeg kadigiti sasaw iti Dios, masapul tayo nga ibiyag detoy kakabsat. Ngamin no hantay nga ibiyabiyag deti nga sa iti Dios, may salang iti kayat na nga sawen detoy. Hantayo pay talaga nga inawat ni Apo tayo nga Hesus Kristo iti panagbiag tayo. Ti ita nga oras kakabsat deti iti naimbag nga damag nga ti ayat ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket hangapulos nga agbalbaliw. When iti grasya na ket urayen na tayo kakabsat gapu iti ayat na kanya tayo at tidugmet deti grasya na nga mangururay kada tayo nga agbabawi kadigiti basbasol aglalo kada iti nga parte kakabsat deti hantayo nga panagtulnog kadigiti pagayatan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kakabsat ita nga oras maysa nga agdengdengeg kadaytoy intayo kadi idawat kakabsat kumararag tayo nga titumunggal maysa kada tayo ket
Suruten talaga iti pagayatan iti Dios. Deti iti rason na kakabsat nga ni Hesukristo ket imay tapno nga rukatan na tayong kadigiti biag nga haan nga makayayo iti Dios. Nohang kape nga narukatan kakabsat dawatek nga deti nga kararag ket makipagkararag ka ket arami dum detoy nga naimpapusuan. Laglagi pem kabsat nga ay ayaten na kami Apo Hesukristo. Ket namnamain na met iti panagtulnog mo ken kuana. Intay nga rod kumararag kakabsat. Awaten tayo ni Hesukristo akas Dios ken manubot iti panagbiag tayo. Kumararag tayo dumog tayo kakabsat. Amami ana ilangitan. O Dios aminek nga dagkadaw iti naglabsingak. Adu digiti banag nga armidek nga hanga makayayo iti sanguanam. Pakawanen nak o Dios nga uray mampay ambukon digiti sasaom. Ambukon iti pagayatam nga hangko nga sursurutan digitoy. Dumawat nak o Dios iti pamakawan nga aggapo iti pusok. Ken ita nga oras nga Lord, dawatek nga tulungan nak. Awatek ni Apo Hesukristo akas Dios ken mangisalakan iti panagbiag ko. Tulungan nak o Dios ngem ibiyag deti pagayatam babaen ti panulong kanyak iti Espiritu Santo. Giyaman nak iti baro nga biag nga inak inawat ket dawatek o Dios nga deti nga biag ket mausar para iti pagayatam. O Dios amin deti iti dawat ko babaen ken ni Kristo nga Apomi. Amen. Praise the Lord kakabsat. Intengor itultuloy nga suruten iti pagayatan iti Dios. Akas ko na iti title na detoy message tayo agbiag akas maysa nga anak iti Dios. Ket iti maysa nga anak iti Dios dapat masapul la nga agbiag akas anak iti Dios. Nga kanayon na nga katungtungtong iti amana. Di ba? Kasla pamilya. Masapol nga katungtong tayo, digiti naganak tayo. Kasi met iti relationship tayo kun ni Apo to yung Hesukristo. Praise the Lord, kakabsat. And as an announcement, kadigiti aramid tayo nga mapaspas inaldaw paspapasangasangan detoy lifeline in every Wednesday deti kakabsat dalang adjustment na basit iti time tayo dati alas 6 itatan 6:15 to 7:15 PM. Ken after iti lifeline adda deti topic review tayo kakabsat mawagan deti iti lifeline topic review mararamid detoy every Thursday patinggana iti Tuesday. Nagpintas kakabsat nga ag-join kayo kadagitoy ngamin mas umuneg pay mas maibukit kitan pa ngamin iti sasaw iti Dios kada iti topic review tayo. Okay, iti may katlo iti day in prayer and fasting every first Saturday of the month. I encourage everyone nga makisalit kada itoy ang day in prayer and fasting tapno mas umuneg pay iti panakam-ammo tayo ken Apo tayo nga Hesukristo may kararagan tayo may asadig tayo digiti concerns tayo kanya na pudno unay nga natay paayan ni Apo tayo nga Hesukristo no lakit di dumawat tayo nga addaan iti pamati and deti mapaspasangasangan nga Freedom in Christ weekend formerly EGR iti tawag ti kadetoy until May 28 2022 digiti naka-ready kakabsat nga ag EGR let us pray nga ti tumunggal may sa talaga ket maka attend ken kasabi kakabsat iti Sunday worship service tayo adda Facebook live adda met face to face tayo i-visit nyo lang DJ Lakas Angkan Lawag isu DJ ti FB page tayo adda pay YouTube mangrugi iti Sunday worship tayo
So di worship tayo iti 8:30 iti bigat iningganat alas 10. Ken after adda iti may mapaspasamak nga visual class kadigiti nalpasen iti FIC series na every Sunday iso na kakabsat 1:30 to 2:30 p.m. And that is Seldeb, let's pray no ana iti leading ni God kakabsat. God iti Seldeb and I pray let's claim nga ti tumunggal may sakat maka-attend kada ito'y aglalo kadigiti emerging leaders kasi sa leaders development deti kakabsat tapno maamuan tayo iti nakapimpintas nga aramid nga inted kanya tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. So praise the Lord kakabsat. Intay nga ilipas deto yun iti irekap deto yun nga aramid babaen iti kararag. Kumararag tayo. Amami ama nagayat agyamang kami o Dios iti nalpas nga aramid mi ket mangnamnama kami o Dios nga titumunggal maysa kada kami ket iaplikar mi digitoy naadal mi ken ka o Dios. Tulungan na kami nga agbyag akas maysa nga anak mo babaen o Dios iti agtultuloy nga pinangyaplikar mi kadigiti sasaom bayat iti pinagbiag mi kada iti nga lubong agyaman kami iti panangtulong kada kami iti Espiritu Santo nga isu ti agtultuloy nga mangted kanyami iti ragsak ken napasnek o Dios nga panangaramid iti pagayatam agyaman kami iti biag ti tumunggal maysa ket sika nga rod iti agtultuloy nga maidaydayaw iti panagbiag mi nga iti kinunam iti saom nga tiranyag mo kuma ket adda kada kami ket deti nga ranyag mausar nga mangranyag kadigiti tao o Dios nga agbiabiyag iti kinasipnget. O Dios nagpintas iti nangayabam kanyami ket agyamang kami kadaytoy nga pribilehyo nga inted mo kada kami. O Dios amin daytoy ket idawat mi babaen ken ni Kristo nga Apo mi. Amen. Praise the Lord kakabsat. Okay, so deta nga ruden kakabsat iti naglipasan detoy Lifeline topic review. See you once again, brothers and sisters in the Lord. At sumaruno nga Lifeline topic review tayo. Praise the Lord and bye. God bless everyone.